Khursathai kwlaio Sanam simnani bising khopjak Murabari amchaio sal kisa swkang Amit Debbarma mungwi khoroksa bubagrano khobwi bwrwirokno khuk hamya bai kok sawi viral wngma yagulo nakarbo sankha bubagrano. Phiya aphuru bwrwirokno nakar sanliya, bubagrano simi sankha. Abono kha pengjakya wngwi aboni yagulo bwrwi bodolrokni bwkhaktwi press meet khlaiwi bwrwirokno khuk hamya bai kok samano nukjagwi bwrwiroknobo nakar sanani nangnai hwnwi sajakha. Abono twiwi tini tangsalo bwrwi bodolrok koklam salaina hwnwi Amit Debbarmani nukhungo thangmani, phiyaba Amit Debbarma tini nogo kwrwi wngma bai bwrwi bodolni adongrok tabuk bini nukhungni bororok bai kok salai tongo. Je 1 nong simna o tini hoitoba Amit Debbarma ni takhuk Amit Debbarma ni nukhungo norok dolma dol sakhe buma bodol hajeba bwrwi bodol rok phaijak. Obono rwgwi tamni bagwi dol dol khe phailaikha? Actually, thangnai sal swkang kisa kwdwk no wngkha. Je 1 nong simna o chini Tipra Motha kwplai wngma bai. Oro bubagra chwngno je jaga kwplai wngo, a jaga Bijoy misil khlai di hinwi chwngno saka. Abo hai khe Bijoy misil khlaima jaga no bo belai no bwrwi rokno khuk sitra bai hinkha, tei bubagra ni thani o bo khuk sitra bai hinkha. Abono twi nai bo chwng bwrwi rok agino bono saka, nakar sandi, chwng takhuk Amit no nakar sandi hinwi sanka. Bo nakar sanya, nakar sanya ni bagwi no tini bwrwi rok belai no khago bagwi simi si phai. Tini ni salo. Tini ni salo. Amit Debbarma bai khe takhuk Amit Debbarma chini takhuk Amit. Bo bai khe ma malaikha, koklam da salaikha tabuk jora tei? Actually, chwng tabukno phai sok phaidoro, phaimani yagulo bo nogo kwrwi, bini bihik tongo, tei bini buma song tongo. Bo bai to chwng nogo malailiya, bo nogo kwrwi, bo hoito bo khari phano thangkhana.